Wow. Abi, panik ka dun sa ano, climbing oh. Climb ka dun sa rock climbing oh. Yan oh, rock climbing yan oh. Yan oh. Oo. Di pa mo, yan, yan oh, eto oh. Yan oh, yan, panik ka dyan hanggang sa taas. So yan, yan. Yan. Rock climbing yan eh. Sige. Hawak ka mabuti, baka malaglag ka. Hawak ka dyan, Bia. Sige. Kaya mo? Ikaw naman, Pao. Ikaw naman, Pao. Akit ka dyan, rock climbing ka oh. Dali. Kaya mo? Ha? Yan. Dito muna. Yan, dyan muna. Dito muna isa. Ayan, tapos dito isa. Yan. Tapos dyan. Tapos dito isa oh. Dito, ito oh. Ito oh. Ito oh. Ito oh. Hawak kay FB. Ayan, hayaan mo sabi. Dali na. Pao. Ayan. Dito yung paa mo. Dito muna isang isa. Tapos dito isa. Sunod doon. Dali, tutulungan ka na. Ako bahala sa'yo. Ayaw mo, bahala ka. Tama si ate oh. Kakadalawa na oh. Ginabi. Gina, Pao. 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 Kaya subukan mo oh. Rock climbing dito oh. Dito isa.